أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan na kadtalu na former nia a mayor a Buluan, na istorya nin salkitanu su timpu a da pan sekanin edtaubat. Amaingka ilen tanu su hadis na ya nadtalu nu Nabi na ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Su tupu nu Adam na tatap ren malimban, tatap ren malipat. Ugaid na kena mawag a taw i nalimban, ka ya mawag a taw na nalimban na di mataw magumbaya. Nayabit bun i, nayabit nin bun antu i kinauma na ni pandemic. Na kagina normal den i nia. Ya marakel i taw a bawang amaingka suplay, kumin sa maya ba ya nin ipedsuplay na makagkapia kanu taw sa gay a mauli. Ka umengka ilen ta, na entu ba mamiket tanu endakwa kagina ya marakel saguna a taw na mana ilmu na langaw. Ya mbuligan na maru, ugaid a di mbulig sa mamut. Aden ayatan nu Allahu Ta'ala san sa Suratus Sajdah, ika-21 ka ayat. Maimunu matu na. Sa ya pidtalu nu Allah, ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Patepengan nami kanilan, tig u Allah, su siksa a manot, siksa a manot. Langun a mageram a mapasang sa dunya na siksa ba i namba, apia ngin i kapasang sa leka na manot i namba a siksa. Ka di ku pan pageramen, tig u Allah, silan sa siksa a masla, ka ya siksa a masla na kauma tanu sa gay a mauli. Ngintu ka papedtepengen tanu nu Allah sa siksa a manot? Kagina limu nu Allah, ngin maana nin, endaw den i kambuat a tiuba kanu dalpa, bagebpun su limu, ka pidtalu nu Allah, لعلهم يرجعون, ka endu kanu makataubat, kagina madakel den i kadaruwakan, na entu ba i kapegkauma na tiuba, ka endu nu mayugur su kaisa-isa nu Allahu Ta'ala. Ugaid amaingka ilen tanu i kinauma na pandemya nia na marakel i kena mitaubat. Ka emban mindaruwaka. Ilen nu ba i si Duterte a nia presidente, na minenggay sa enggaga 5,000 kanu mataw na COVID. Tabia makasapu, tabia na guna makua nu kamal a pegklem sa Muslim, a ya inibedtu lun na sap. Na ya nakasampay salkitanu na sapat. Ka ya man ustu kanu kamal a Muslim. Amaingka si Duterte minenggay sa enggaga 5,000 a sap, sabap sa nauma na COVID-19 su manga taw, ya ustu seka pegkamal a Muslim, u nakuan nengka i 5,000 para kanu manga taw nengka, umani ka sa 5,000, ngin i sabap nin? Dubli i nakauma ku manga taw, ikaisa na nauma silan na COVID-19, ikadua nauma silan na ulan-ulan u Ramadan. Na ya den manot a limu na kamal ku pegkamalan na endaw den i kakuan ka sa 5,000 na u di nengka kaumanan na apia di ka bu pegkulangi. Ya mapasang na kinulangan su 5,000 na 3,000 i inikulang. Ngintu matalima tu pon su 2,000? Di tu pon matalima. Ka amaingka nakupikit menem sa kani Kupitan, si Kapitan na aden antu na ini-divert nin sa begas. Asal ka aden bun den makua nin. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na entu ba aden kanu manga taw bamenggihad. Aden manga taw a pamembelaking, belu silan sa pawas, belu silan sa malimbunes, pembelakingan su kontra nu agama, kuinta ka, nginduken ka pegkuinta ka, pembelaking ka ren pedtegel, asal ka di pakaludep su kontra nu agama, ugaid na gagan ka sa da nengka makapaludep i kontra na agama, ugaid na su adat a kontra na agama na entu bun kanu ludep u walay nengka. Di kadsambayang a kontra, maitu bun ba i di nin kadsambayang. Aren bun penggihad a endu bu edsambayang a penduty. Ugaid u nakababa penduty. Aren bu menem kontra na agama na di ren semapen sa aurat. Nan bun sa padsuran kay manga babay a pegkaraw sa aurat nin. Pembelaking ka, da nengka kabelakingi su adat. Kagina ka maitu a di ta makatelen sa tiuba, tanurinu, da kadegka tanu sa tiuba. Ya tabia na pat timan tig i Qurtubi. Si Imam Qurtubi na isa a imam a badtug, amengka mailay kanu dalepa su pat timan na nan pan ba ka malaguy ren su tiuba kanu entu ba a dalepa. Ilen tanu i pat timan a, ka sia tanu ba dumisisyon sa maya da den tiuba. Taman a di ta mailay pat timan ba nia, nan pun su tiuba. Ikaisa, amengka mailay kanu dalepa i imamun adil, gunutan a matidtu. Na nan pan ba ka mailay ren sa datar a entu su tiuba gemanat, kagina uya edtidtu su kamal, tanuri ka, ka ya madtalu nu manga taw, saki pen i di pedtidtu, apia su kamal na pedtidtu. Panun i pedtidtu a kamal? Ginawa nu ka pinasia ku nu. Ya den pinakamapia a kamal. Di kabelipatan i Suratur Rum, ika-20 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah sa namba a surah? ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. Kaped a tanda nu Allah sa pakagaga, inadentu nin sa sia tanu bun sa lupa, ngin i tabiat a lupa, aden datal, aden palaw, namba su manga kamal, namba su manga datu, namba palaw a, ngin i tabiat a palaw, amengka aden makauma a sambel, sekanin den muna i mapasugat bagu nin ipasugat su sibilian. Ikadua a tabiat a palaw na amengka aden makauma a ig a rizki na di nin tingkungen ka ibaba nin lu kanu datal. Amengka su kamal kalipatanan nin su lupa i asal nin, aden antu na ya manggula, pedtebug su palaw na mamala su datal nin. Taman sa aden antu ya makakua sa ig su datal, susupen nu palaw. Maitu ba sa bitiala nin antu a 4Ps. Pakakua ren sa 4Ps, sinusup u palaw pun. Ngin i resulta? Pasin bu ka 4Ps, guna ren pebpeawat dikena 4Ps ka no peace ka da besen nasama kanu taw. Subhanallah. Amengka aden den kamal a matidtu, nan pan ba. Mapia ren ba namba. Ha? Kagina kamal ba nia amengka di tidtu na telu timan i ngala nin. Amengka malegan eleksyon na kamal. Taman sa amengka makailay kanu manga taw na mategel ged mangenggay. Ngintu ka bangenggay ba na deka, kagina tig nin politika. Ngin i maana na politika? Segunda sa langun i maana na politika. Di nian bu pedtalun sa mapia, ka endu di kaulagan su taw. Ugaid a ya maana na politika, nggastu ka, nggastu ka. Ka u makatabang ka politika i langun a ginastu nengka. Di pedtalun i may politika ka politika. Ugaid a u makatabang na politika. Di gkapia su dalepa, ka pinolitan su langun u ginastu. Ha? Paita ba na. Na nia ba i ikaisa. Amengka su kamal ka matidtu. Amengka ilen tanu ka sia tanu pun ba na gestak taw. Enduken? Aden antu na di bu pila-pila i kamal a lu pan mailay salkanin i kapedsupak kanu agama. Ngin i upama nin, sia sa kagawing. Ya bun mapulu a benal i kadsungguran nin na su manga datu. Salam bu sa leka. Ilen upama. Ugaid u amengka sibilian den muna manga baba bu. Ugaid u manga datu, tabia makasapu, tabia, aden antu a bagimataian su Qur'an, sa ya ibagimatai lun na su adat a da makatidtu. Kailay nu ba i kapegkauma, ka ya ibagidsa na mangitu pun a namba. Tu pun a makatipu. Katawan ka nia uman ba Muslim ba na aden datu nin. Kristian a da datu. Sia bu sa lekita i aden datu nin. Ngintu ka aden datu? Mana su Nabi tanu a Muhammad, da nin edtuliki nu Allah, da edtuliki nu Allah sa inipulu sabap sa lugu, inunta na u bagaluten bu, datu den sa pure, ama, ina, bangsa na Quraysh, ugaid a da ipulu nu Allah su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabap sa lugu, ugaid na lu inipulu nu Allah sabap kanu kinatalima nin kanu Qur'an. Tabia makasapu, tabia na aden manga taw a pegclaim sa tu pun a datu, taman sa makagosel den sa asal ian den na tu pun nu Nabi. Paita ba na. Na umengka ilen ta na da den mungged maet a datu, tabia makasapu, tabia, semipit sa Qur'an. Enduken, di nin bun mabatia. Ugaid a aden matun antu kanu manga datu a ya pedsipit na manuk. Paita ba na. Idsan daging pan i mapulu i alaga nin. Subhanallah. Taman sa pegkua den sa manuk a ipembuyang nin, aden antu lunsanan nin pun i kasakutu nin, aden antu na pailayan nin pun sa kulis i manuk i na ngintu mapia i sempu nin. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ugaid a mau da magarga aku den ka matuturi aku makuli. Kaisa ba namba, amengka mailay den kanu dalpa i kamal a matidtu. Panun, amengka su kamal den i semugu sa mapia, semapal den sa mawag, insya Allah, nan pan ba ka edtatagitu den ba nan su kakamal u agama tanu a agama Islam. Ka kena man ya problema i medi taw pakapitas sa Pilipinas. Ugaid na ya problema na apia pan di taw bun pakapitas, asal ka langun tanu na magagama, dikena den problema i di kapepitas, ka magaga tanu man enggobirnu i Islam, sabap sa nakadeket den sia kanu pamusungan tanu. Na ikadua. Kaisa ba intu ba i kamal, ugaid amengka mbitian ta ba nia ba, gestakto. Betul. Ha? Ka kamal na amengka magan eleksyon na kamal. Nia ba i ngala nin. U nakataban, kuamel. U nakua nin den, kemel. Apia su lekita kua nin. Madtalu nengka i nia ba saki mawag. Subhanallah. Nia bu laki na pedtalun ku su limban ka u pakauma su tiyu ba kena seka bu i gkasugat nengka, abeg u pedtidtu na gkasugat. Ikadua, panun i kakalianget nengka sa laki, ya ku bu pedtalun na ipapedtidtu sa leka, katawan tanu i langun tanu na muli sa hadapan sa Allah, panun den i manggula tanu, amengka muli tanu sa hadapan sa Allah, ya tanu bagulian, naraka nu Allah. Kina-lockdown bu, na pasangan ka, nan bun si kaluma nengka, nan bun su wata nengka, u napasangan ka sa lockdown, nan bun su wata nengka, nan bun su kaluma nengka, enduka pan di ka pasangan amengka final a lockdown, ka lu ka den tampuyan kanu lingkab a kubur nengka. Kagina ka maitu na ikaisa a sarat a makalilintad, amengka su kamal. Uman antu sa Peru. Kagina sa maya nia tanu sa anniversary. 85th araw ng Buluan. Alhamdulillah. Ka sa maya mana yang tamana pembeltayan den. Paita ba na. Sudah pa pembeltayan. Ay, kawaw kung gulima. Aden antu na su manga datu na pembeltay bun. Taman sa nakabugil kita ka pembeltay ka aden antu apia su minatay pembeltayan pun. Subhanallah. Pedtalun ku den ba nia ka apia di aku den pembalinganan. Mapia pan i nia a anniversary ka ya nin piprograma kapembitiala sa agama. Ka di bu pila-pila i anniversary a ya pegkuan na artista a gamulkan na Allah. Ilay nu ba? Aden antu artista i kinua. Taman sa tinawag si Kupitan, si Kapitan. Nia ka malimbana. Dikena manjari mapia ba i kinegeni kapitan. Ya mapia chairman. Enduken, ngin i maana na kapitan? Ya maana na kapitan, matag alas 9, kapitan den a libud sambayang. Namba i mawag a kapitan. Ugaid a amengka si kapitan ka kapitan, sabap sa nakatuyan temulug, sabap sa pinangilay nin tanan su kapasangan kanu kinama nin, namba i mapia a kapitan. Ugaid a amengka si kapitan ka kapitan den sekanin, ka ya nin bu kinakapitan na midsisiun sa yukigay, sabap sa pakauma i ayuda, u panun i kakua nin lun, namba i segunda sa langun a kapitan. Ha? Ne, kabuati nu bun a. Aden manga anniversary a ya pegkua na artista. Ababa. Aden antu a pegkua ni artista, tinawag i langun a kapitan ka pasia ka i manga taw nengka ka pakauma i artista. Ya den mapia sa leka a kamal na u di nengka gatutu sa agama su manga taw na apia di nengka bun den matading su akal nilan. Ha? Ikadua. Deun tarmuna. Pila i ibagenggay sa artista? Saka 1,000, half million. Kapembayaran su talent. Ya samana binayaran a nia taw a pepagiun sa naraka amengka di tawbat. Aden bun manga Bangsamoro a edselfie. Ka ipag-upload nin sa Facebook, asal ka madtalu i nakaubay sa artista. Pila i ibagenggay sa artista? Aden antu na half million, aden antu 300,000. Artista. Ugaid a umengka sekami pambitian sa agama. Pila i ibagenggay sa laki? Masela den a bun i 5,000. 2,000 bu i matalima ku ka tegkaw na inukit nin bun su 3,000. Ngin i resulta, kamal a di ka pan pedtidtu, enduken, ya masela i kagastu nengka kanu manga babay a pedtutungen sa naraka. Ugaid a su agama nengka sa pindit. Kena ku ya kabedel sa nia pakasela nu a di. Ugaid a ya den mapia na u di nengka den man pedsadakan su sekami ba nia a pelapat sa agama, apia di nengka bu ipapagilay sa lekami i ya masela i kapangalimuan ka sa manga taw na mulkan na Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? Na makadtalu aku, si Sagira anan. Di den bagu-bagu. Ka aden saguna manga kamal. Tabia bu, pangenian nian sa taman ka may symposium. Entain a guest speaker u? May si Sagira, maug man a benal i ngali nin. Bagalung aku, mamagidsan tu. Ha? Benar-benar. Ka tig nian masakit man i kadtalu nin, subhanallah. U gasakitan ka a kamal sa bitiala ku a nia, di ka magid ka pegkasakit sa pamusungan ku, enduken, matag ami nakineg i areg ka kuan ami da nengka isampay sa lekami. Pakadsakita ta ba? Sabi nia ba, kamal, kalipungetan aku amengka makadtalu aku sa bantang. Ilay nu ba, aden man dait a benal i kalipunget a kamal, kinayurep a manga aktor anan san sa SAF 44. Enduken, ya nian kinua nan sa SAF 44 na ipepelikula nian su nanggula nu SAF 44. U aden bu kamal ku, di aku miug, ngin i sabap nin, insultu i nan sa leka a kamal, enduken, sia mismo kanu dalpa tanu, namba a pelikula, ipepelikula nian su SAF 44, ngin i resulta, ya nian mailay sa sakadunia, ipapagilay sa sakadunia, sekitanu a manga Bangsamoro i daruaka, sian a manga taw i manga mapia, matalima na akal tanu, lekitanu su dalpa, talianged tanu kanu dalpa, bagebeten tanu a manga taw na mulkan na Allah, sa pamununtaw, ya kamauli, ipelikula nian, sekitu pan ipakawagen sian pan i manga mapia. Na bere te pegkalipunget. Kena saki. Benar. Meteng ka bun den. Ikadua, tig i Sayyid Qutb na amengka su manga babay ka di den lemiu sa walay ya tabia makasapeng sa aurat. Taman ka su tiyu ba. Ino manga babay, ha? Hey. Manga babay, di lemiu sa walay ya tabia semapeng sa aurat. Saguna, Ya marakel sa babay na Bangsamoro tabia makasapulu, tabia ginamanat sa walay migkaw. Pabar aren matun ka nakaniqab. Ya menem pedtalun baginsultu na untangawa ka tig nin anda i manga ninja. Subhanallah. Di nengka ren gagaga papedtagu i babay na Bangsamoro sa aurat, na ngintu ka insultun ka pan su manga babay na Bangsamoro a pedsapeng sa aurat? Ilay nu ba? Na upama ka ilay tanu i nia ba kapedsapeng sa aurat, problema masla. Ka maitu ba sa bitiala na datu. Aren a nia manga babay pendarekaw a manga fake. Tig nia ba manga fake. Nami manga babay a narirembata. Ania mambe manga bakla uri taubat. Sungku-sungkuli bu. Ugaid na panun i kasapal sa bakla, ya ren matun kakamal, amaingka bakaragian ya pen-decoration na bakla, ya bamandu sa kapen-dance na bakla, ya MC na bakla, panun antu i katalima nu Allah kanu dua, sa ya marakel anan na manga bakla a nanget sa kanian su mulka nu Allahu Ta'ala. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ka nia ba manga bakla, uri kena bu su balikwat i akal nengka. Na apia ngin den i kambabay-babay nengka na di ka mambata. Ka panun i kapembata nin i pedtatambiting su matris. Ya pan muli. Na nia ba i bakla, ya usu na sapal nu manga kamal. Enduken, na mimbuat man i virus, sabap sa kanian, kaperasabapan a kinambuat a coronavirus sabap sa bakla. Benal ba namba, Ustaz, hadis i ilain ta. Ngin i pidtalu nu Rasulullah, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, rawahu Tirmidhi, "Khamsun idza ibtulitum wa a'udzu billahi an tudrikuhunna, lan tadhharul fahishata illa fasha fihimut ta'un wal awja'." Ilay nu ba? Da den tig u Nabi kapapayag u galebek a maledsik, ya tabia patulunen nu Allahu Ta'ala su manga kanam. Ngin namba maledsik a, ikaisa kagiuga. La taqrabuz zina innahu kana fahisha. Da ku pegkiuga, kagina fahish, maledsik su kagiuga. Saguna aren bu menem kamal i taw, tabia. Mangeni aku nggia pana sa symposium. Tig nia 5,000. 5,000 bu. Ugaid u makayu sa Davao, pangeni ku sa manisan a babay. Aren antu ratu, 50,000. Da ku geta kinabilang. Pasianu antu. 5,000 na. Nia mambe problema tu nia saguna. Enduken, u di tu bu i kamal tanu, insya Allah. Ikadua, manga babay na semapeng sa aurat, sabap bu mambe tu ba ku kamal. Ku semu bu i kamal, sa langun datag i tuanika. Ikaisa, langun na empleyada, basta Muslim, liu su Christian, pangenin ku salkanu i makasapeng ku sa aurat. Katawan nu manga babay, u bageluten bu man apia di kailay u sasapeng ku sa aurat a sekanu i semapeng. Ngin i sabap nin, kagina da babay sa dunya a pinakamapia a tabia sekanu. Enduken, babay na Christian, mapakay pangembilen ku bagayung kay, taman sa pagkagingin ku, pambatan ku, apia di kay pan makawing, ka maya believe in, ugaid na babay na Muslim, ya pan kagkakembilen ka, apia su katuliken ka kanu aurat nin, iniharam u Allah, kagina special su babay na Bangsamoro. Apia na kakembil un di mapakay. Apia na katulik un na di mapakay, ka pendusa kay. Na ugaid a di menem gagaga i di kay pakapangembil. Kagina sekanu ren i. Na ya ku menem tabi makakembil tarumun sheikh, kuminu ya madtalu i bakla ku. Kaliru sa ginawa. Karua ba namba sapeng ku ren a manga babay sa aurat. Amaika ilain tanu i manga babay saguna tabia makasapulu, tabia na mana bun su bitiala ku. Saguna a babay na apia ilmu natapay a di nin kaidsanan. Pila i aga natapay? Singko. Ngin i ilmu natapay? Nalutu su emay, na simbulan den natapay, na simbulan na mamis, tig nin embang ku sa pengan su lawas ku ka matag marakel i makailay sa laki na kena ku pun mamis. Guna malenu su tapay, kena menem tig u tapay ya nin mana i nalenu aku mamis aku na ngintu bu ka kasan ku su lawas ku. Ugaid a anggapan ku pan entain i makakua sa laki, ka entu pan a bu kakasan ku kagina aren den kigkuan sa laki. Saguna lawas sa babay, tabia makasapulu tabia, babay aren a bu kakasan su tapay na da pun makauma su pegkan un. Na ngin i resulta, pimbuligan i angur. Ha? Na nia manga babay a patayn ku bun ba nia sa kanu ka endu ku pakaingat. Ikatelu, kadsabapan a kalepas tanu kanu manga tiuba, amaingka su papegkakan kanu dalpa, ka sian den i semugu sa mapia, semapal, samawag taman sa isugu nian su kapangagi sa Qur'an. Na nan pan ba ka gapia ren su dalpa, isugu ren su kapangagi sa Qur'an. Ngin i aren sia sa lekitanu ipedsugu su kapangagi sa Qur'an, mapundut kanu manga datu tanu i pabangagian su Qur'an, di nengka bu katawan, Qur'an, sobra i kapia nin ba nia ba a bangagian, Qur'an, na nia ba na dikena kadtalu na manusia ka kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amaingka ilayn ta, u aren bu blackboard ka makasulat ta i mu'jizat a Qur'an, mamakagaip sa Qur'an, lu ba kaumanan su kapangimbenal sa Allah, sa Qur'an na saben-sabenal kadtalu nu Allah Ta'ala. Ilay nu ba, ya paganay sura sa Qur'an na Fatiha. Ya paganay ayat nin na Bismillahirrahmanirrahim. Ngin i kulimpusan a sura ku Qur'an, ya kulimpusan a sura na Qur'an na Suratun Nas. Ngin i kulimpusan a ayat, minal jinnati wan nas. Ngin i maana na nas, manga taw. Tu ren ba i kulimpusan nin, nas, manga taw. Ngin i paganayan a ayat a Qur'an, bismillah. Ya nin kulimpusan na nas. Ngin i maana na bismillah, ngala nu Allah. Ngin i maana nin, tig u manga ulama, su Qur'an, risalatun minallah ilan nas. Su Qur'an na sulat a ebpun sa Allah, lu pakatumpak kanu madakel a taw. Na ya sia problema, nauget tu ren na sulat a nia, di tu pun ibelangag. Sakali papembatia ni wata sa Qur'an, minatay. Minatay i naubay sa Qur'an i unteng a wa. U aren aken ka na tuliki ka su minatay. Ka u bibiag pan ka di mataw matia sa Qur'an, di ka bagubay sa Qur'an u minatay. Enduken, endu nin pan pedtulikan i Qur'an ka mipepedeng apia su pakailay na di nin pedtulikan su Qur'an. Ya ren mapia ba na u di ka pembatia pakikineg ka. Saguna apia ka pakikineg a di. Ka u makakineg i nia ba i manga teenager, hati mana aren minatay. Aren maminatay ka utek nengka. I matayan ba namba ka ped-sounds. Kapamilya karupan-rupan ina. Guna makakineg sa sounds a pedteku-teku i buneg a. U di ren mantu makateku-teku apia kemeli bu i penggagalebek na asa aren bun. U da ren na enin bu. Ngin i resulta, langun a bageran saguna aren den sounds nin. Lu ka sa Cotabato, sikad-sikad aren den sounds nin. Lu ka sa Yusingco, awang i pembedtasa sa tuka na nese, awang den a aren pun sounds nin. Na usu na mambu a pepua, pakunut sa kapua kendek ka sound. Na ngin bu i da sounds nin saguna, Kubuta, ka ya menem matanog i andal sa sound. Problema. Ikatelu na amaingka su manga pinagkaka kanu dalpa, semugu ren sa mapia, semapal, samawag. Ngin i aden nengka kanu dalpa tanu i pinagkaka a semugu sa mapia enggu mawag? Dala. Kagina di nian makasugu i, hoy, edsambayang ka. Enduken, apia sekanin na pinagkaka di bu edsambayang. Paitaw na. Namba i pinamagkaka tanu. Na semugu ren man nia tig, hoy, edsambayang ka, nan pan ba. Kagina nia ba manga datu tanu na di kaidsan i kabagel ka dakwa nin, kuminsa kami. Sekami bu ba nia pendakwa, gemamit ka sa dalil. Ya nia bu makua insultu nengka. Ustadz na kakap nengka i surga. Ika ba? Ustadz na nengka bun i naraka. Dala. Nengka bun su Allahu Ta'ala. Dala. Di mapasang a balitian i da mailay. Na tig ku nengka bun i utek nengka. Tig nin da, tig ku da mambu utek nengka. Kagina aren ba nia manga ija sekami nin i insultu. Yu ke samayang. Ustadz, bitiala nengka makagkakawasa i kadsambayang. Tig ku uway. Na tig nin ka ya marakel sa kanu manga ustadz a miskinan. Tig ku panun? Nasarangan aku ba. Tig ku makagkakawasa i kadsambayang, ngin ka sekanu bun i miskinan, kagina tig ku gagita ken nengka. Basu. Na mauma sa kadsigu, semapal ka sa kadsigu, kalipungetan ka i. Ustadz, aren dalil nin sa Qur'an enggu hadis. Di ka review sa Qur'an enggu hadis. Ka ya minumbal sa dalil sa makabinasa na su factory a minumbal lun. Nan bun sa takira na cigarette smoking dangerous to your health. Ilun ka pun sa Qur'an. Na tig nin, jagunaw, Ustadz, a pedtatagitu aku. Panun? Uman aku, tig nin, makajigup a enggagajati mambu. Mauma ba man i kapedjigup, jati mambu na. Na tig nin, basi da bun ged, Ustadz, dusa ku. Enduken? Nia aku bu kapedjigup a pakapasar aku pegkan. Ka u di aku makajigup, Ustadz, a bagigis i yug ku enggu mapet i yug ku. Tig ku, ngin mambu i kahanda sa kapedjigup? Na u ba, tig nin, na bel. Tig ku, amengka bel a gamutan ta. Tig nin, panun? Tig ku, ya na X-ray menem i pagaini ka. Asangke sa muffler nin, tig ka i revolution ka makesa. Ilen ta ku manga mapasi. Uri kumbali, ka nia den i manga taw. So haram den a pangilayan pon sa mahalal. Ha? Amay umbe sa birthday. Haram den su birthday, pangilayan pon sa mahalal. Mekena man birthday, Ustadz, na tig nin Eid Milad. Ababa. Lembut a haram, upama ka ipagarab ku ka khinzir, matikan ka keman? Ika ba? Nia ba, ka ya marakel saguna pendaway da sabut nin. Ha? Na amengka su pinagkatua kanu dalpa, semugu den sa mapia, semapal sa mawag, ka di kadsanan i datu ku min sa sekami a pendakwa. U datu indakwa, makasabut talu, enten i di edsambayang a kasampenan na manga pulis, mamagilaya kami. Dayon ku sa kami perbeni makupunu sa masgit a. Aden sia ba makadsambayang sa apia da pagabras. Ka tig nin nan den, nan den. Ba tayu, enduken, asal inda ninia. Katawan nu si Umar, si Umar bin Al-Khattab, marakel bun saguna i Umar. Nia ba nga Umar a mapia ged ka ngala na sahabat nu Nabi su pupus i kawayu nin. Saguna marakel bun i penggunga sa Umar. Ugaid a nabinasa, enduken, di bu pila-pila i Umar, pedzil ku. Ikena rin balianga si Umar ka si Marco. Lagi na bininasan kingan. Katawan ka si Umar, guna bagislam. Na nan pan ba kapiteu nin. Nagislam, tig nin si Umar. Enten sa lekanu i pegkiug pagayan kani Umar, atawa ka enten sa lekanu i pegkiug kabalu. Enten sa lekanu i pegkiug sa mailu su wata, pagayanan aku nin lu sa lana ka pengganat aku sa Makkah ka belu aku den sa Madinah, ka si Umar na nagislam den sekanin. Da nakatikalun ka maidatu. Kagina datu den ba nan i magislam, tanuri ka, ka di kadsanan i kabagel a kapagislam a datu ku min sa kanu manga ulama tanu. Karena entu na nia ba i datu, ya inibetad Allah sa datu i kagilek a taw. Sekami kataw bu pairu ged. Na datu ba ini i kagilek a taw. Ka ya kakal nu i kagilek a taw sa datu, aden entu apia su ustadz kagilek ampu. Ustadz, kapakay bun i kapapembuang, tig nin uway datu. Kagina ru i kinansel inu sa uway. Ikaisa kagilek ka, ikarua tig nin di aku ninggal. Pamaken den mun. Na nia ba. Problema ba nia ba, eh? Katawan nu, da pun nia mega tambingan nami a datu a pembagel sa kapagagama. Aden den, ugaid a pedtatagitu. Ugaid na ya ku mapangeni kanu manga taw a migkakataw, nga kun ba ka mamagayun tu mambu, kagina aden den ku manga datu i pedtapid sa lekitanu. Ka ya sia problema. Kaped i nia a di den kapalitiaya na taw, enduken, matun ka den saguna i ulama sa ulama sian bun di mamagayun. Ilay nu i nanggula nani. Pendalil ini, pendalil bun intu. Mapasar demalil sangali, demalil sangali, timbak ka menem i papendalilan. Ngin i nanggula pedtimbak ka, nakambakwit i sibilian, guna makapagu i sibilian, ngin i pinggula na mitimbak ka, mitimbak wa, ka apia su salidut a manot ged i aga nin, na iprian pinananggit lu sa walay nin. Ngin i ikapat? A nia den ba. Makua den su katangka na tiuba sia kanu dalpa tanu. Na, ikaisa antu, kamal a matidtu. Ikadua, na su babay a di lemiu sa walay. Ya tabia, nakasapeng den sa aurat. Magidsan i matua, manguda, sapeng ka sa aurat. Ka dikena ya nin mana i matua, di ka semapeng sa aurat. Di, wajib a semapeng ka sa aurat. Enduken, ya gailay na wata nengka pembukakasan ka su aurat nengka. Ikadua, babu, sapeng ka sa aurat. Tig nu sa dala pakadsekel lun. Na menem ba i kinawajib sa semapeng ka. Endu nggay pen-display pan a mawag nggay pas. Dua bu menem, dikena mapia, mawag. Umengka mapia, sapeng ka. Amengka mawag, sapengi ka. Enduken, marakel i pedsuri. Benar-benar man. Ikana saguna sapeng ku den a. Aden bun sia ba sa kanu na limur, saguna bu tendung. Na magan tu a di den menem. Aden uman sia ba na nembay. Katimba wakuy. Bun, pakaliru ku sa ginawa. Ikatelu antu, amayka su papegkakan kanu dalpa, ka sian den i semugu sa mapia, sian den i semapal sa mawag, insya Allah, itu sa tiwa a gemanat den lu kanu dalpa. Na sekanu bun ba nia manga babay mapia. Enduken, tarbia nu su wata nu, ka endu tanu kakua i nia ba patiman a. Panun antu manga babay, wata pan su wata tarbia ka. Ka u di ba nia ba matarbia wata, gasea, problema. Enduken, aden a nia manga babay di nia katarbia wata nia. Manot pan, nakauli su wata nakakua sa satiman a niug. Ada ay si datu matur mamantial i manot pun. Inunta sa maitu, ada maniug ian. Na ngin i resulta, tig nin datu, basa ka kapia mun su makan nengka. Na ngin i resulta sabap sa di pedtarbia ni ina? Ya nin resulta ya malibes i kabasa nin sa niug, kumin kanu aden niug nin. Ka da a niug nin na uman gay pebasa. Entu ya aden a niug nin na patu em. Guna makakamal, ngin i resulta nin? Ya nin pan di panegkawn i masela den apia su kanot nin manganot pun na pinanegkawn nin den. Antu ba edsukur ta sa Allahu Ta'ala, enduken, ari di pan ka di pan pakakamal i Islam na mamisendaw. Ka u makakamal bu saguna i Islam sa matakaw, tayu ku sa kanu kaproblema tanu. Enduken, ya marakel a taw lu sa bilangguan kagina di edsambayang. Ya marakel sa manga babay, bilanggu, kagina di semapeng sa aurat. Ya marakel sa kamal, tebped i lima nin. Enduken, kagina sia sa Islam, tanegkawn ka, putukan ka. Na ya problema u jisyu, ka uman isa i pagnan nin i kemel nin. Ngin nengka apu? Tig nin ya den ba i resulta nin. Na bali, pangeni tanu sa Allah, 85 lagun den i buluan a nia. Di nu bu katawan a sia ku man ba pimbata. San tampal i. San aku bun i pimbata i. Sia ku ba sa buluan a, talianged aku bun. Entu ba di ku bun sekanu pagangangan sa kambitiala ku, kagina katawan ku bun i di aku nu matika. Upama menem ka gatika aku nu, da problema, matay aku, sabap sa kapedtayu ku sa bantang. Insya Allah, matay bun su nagitung, matay bun su pedraigar, okay bu magilaya sa gay a mauli ka matay bu man. Brad, nia ka den, ngintu ka pinatugan ka su nyawa ku? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Takbir! Allahu Akbar! Warahmatullahi wabarakatuh. Paganay-paganayan sia na nailay ku i kinaenggay sa zakat, former mayor a buluan a nia, enggu nia bun i wata nin a nia a mayor. Na ya ku bu mapangeni sa kanu na embalingan tanu sa hadis. Sa di kanu matag makatindeg samba sa bagagayanan nu, ya tabia bayari nu i langun a namba sa ya ipembayar lun na kandua. Sa dikena sekanin bu, dikena su wata nin bu, ka su manga lukes nin lu sa lingkab a kubur. Kagina hadis i Abi Hurairah radhiyallahu anhu, rawahu Muslim, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," amaingka matay su tupu nu Adam, na tebped su langun nu galebekan, ya bu da matebped na telu timan, ikaisa na sadaqatin jariyah, su nakapanadeka nin kanu timpu a bibiag pan sekanin. Di ta bun gaid mambitiala i sadaka ba nia ka ya talima na untang aw na tig nin pembitialan i ustadz ka pegkiug pedsadakan. Ugaid a mambitiala ta bun i sadaka kagina aden kapanadaka a di pakatidtu. Batia ka sa Suratul Munafiqun, ika-9 ka ayat, ka ya pidtalu nu Allah, "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Nggastu nu, tig u Allah, su langun nu rizki nami sa lekanu sa unan a di pan makauma su kapatay. Ya nin mana kapanadaka, bibiag bu a. Minatay, da ka pan. Ka ya pan ustu na seka i tabangan. Ya kapanadeka na bibiag su taw. Enduken, u di kanu manadeka, tig u Allah, di nu enggastun su rizki a inenggay nia salkanu, mauma su kapatay, baguliang si kaluma, baguliang su wata, di kayu magir i kapasang a kageram a pedsakratal maut. Ngin i madtalu nin? Fayaqulu rabbi, ya Allah, laula akhkhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, mandagin bu ka pesegen aku nengka pan, sadia aku nengka pan i matayan, fa asaddaq, manadeka aku den, wa akun minas salihin, ka endu aku maluyug kanu manga taw a manga mapia. Kagina kapanadeka nia ba bibiag na sia salkitanu di pakatidtu i kapedsadaka. Ka ya pedsadakan na su taw a pedsambayang sa minatay. Sia sa Islam na ya pedsadakan na su pegkalut sa kanu lebeng u minatay. Ilay ka, ka u mapia den mun i belingkaban i lebeng anan na mas mapia di ka belingkabi. Asal gatuntayan. Belingkaban i lebeng anan, kinamua ka sa linimumu a manga lupa ka iniangit lu kanu bigkubung u minatay asal ka di matapaya. Enduken, kagina wagib a pasangun su minatay sa kiblat, ngin i maana nin, amengka su minatay ka wagib a pasangun sa kiblat, ya pan di wagib i seka a bibiag apia su minatay pasangun sa kiblat. Ugaid a ilay nin i minatay anan ka u bibiag ka di bun mataw kemiblat, tegeb ke bun kan. Ha? Ari, ya tagad dewa su banta. Na ngin i pinakamapia, di ka belingkabi, ugaid na endaw i kapasad nengka kemaut, lu ka den sa didalem, pesuy ka sa pagangkan bu i minatay bu antu i maulug lu ba. Enduken, kagina pagagitan antu sekanin lu sa bigkubung, matun bu antu i aden antu a matapaya. Ka 5 gay lemebag su minatay, malupit nin su iniangit, guna pembetu natunag a ig u minatay su langun u iniangit lun, ugaid amengka pesuan ka iulug lu ba su minatay, apia ngin i kalebag nin di matapaya kagina nakasangkid den den su bigkubung nin lu sa kanu lupa. Maitu ba i kabebanga. Na ilay nu, sia salkita ya pedsadakan na nia ba ya pedsambayang sa minatay. Na di ka pedsadakai, ka ya nadtalu nu Nabi na ud'uhu wa akhlisuhu. Ndua kanu a pedsambayang sa minatay sa pagikhlas ka. Endu i kakembilang ka lun ka pidsadakan ka na paling su niyat. Upama ka saki ka pedsambayang, Allahu Akbar. Na ilay nu ba ka aden ba nan pedsadakan, na naguna su di gay, gengan sia sa uyut i na initikan nin pun mani. Na paling su niyat. Aden manem antu sia inidsadakai, hana pebpepereng ka mata tig a ikhlas. Kena ka pedtungan nin u pila. Di ka pedsadaka ya. Ugaid amengka tamu ya ginawa nengka i kapedsadakan ka, seka a wata edsadaka ka su pedsambayang, ugaid na pemasad ka silan mapadsambayang. Di ka kemembil santu i. Na ngin i paper a nakabug saguna, apia su bangga na ibangenggay kanu linemigu, tanuri ka ka di kapakay. Upama ka saki ka matay a banggaya ku, pantalon ku, na di kapakay inggay kanu linemigu sa laki, enduken, banggaya ku na kuyug kanu tamuk ku, tamuk u taw a minatay da pakakua lun nia tabia su manga wata. Na su manga wata pan nia maitu i mataw endaw nilan inggay. Kan silan bu i mataw. Sia salkita pinagakut. Aden manga baldi. Ha? Na kagina ka maitu na ikaisa ba namba di kapita sa kanu taw na su guna kapanadaka nin katu timpu a bibiag pan sekanin. Ikadua, waladun salihun yad'u lah. Su wata a ipendua nin su dua a lukes. Su wata a penggalebek sa mapia, langun a galebek a wata a mapia da kabelis nin na aden pulsintu nu lukes nin. Na nia ba pinggula nin ba nia salkanu, indua nu, dikena sekanin bu, dikena su manga wata nin bu, kena su kaluma nin bu, ka taman ku manga lukes nin a lu den sa lingkab a kubur, enduken, kadtalu nu wata, ya Allah, ampun ka si ama ku, ampun ka si ina ku, ugaid nengka bu ka tinalima nu Allah i dua na entu ba a wata, makageram tig u Nabi su lukes. Ngin i talu ni ama si ina? Ya Allah, ngin i galebek ku lu sa dunya? Enduken ka ipedtangka aku nengka sa naraka? 10 i pangkatan ku sa surga, da katanuran ku a galebekan ku. Ngin i sumpat nu Allah? Su manga wata nengka, ininduan ka nian sa ampunen ku su dusa nengka, da ipedtalima ku lun, ya tabia itangka ku seka sa naraka, ipulu ku i pangkatan ka kanu surga. Allahu Akbar. Na ngin i kinuraren sia sa lekitanu na matay i lukes nin na makandua nin i wata nin na gabian. Madayaga. Ngin i ikatelu a di mapitas kanu taw a minatay? Ilmun yuntafa'u bih. Su nakapamandu a manga ilmu nin. Na endaw den i kanggalebek u pinamandu, aden pursintu nu taw a minatay. Na entu ba, pepia-pianan tanu, ha? Na kagina ka maitu, sekanu ba nia pamangag sa Qur'an. Ilay nu ka masela benal sa timan bu. Ngin i sura san sa Qur'an a mababa? Su pinakamababa. Ngin? Suratul Kautsar. Ya mendu sa muna Suratul Baqarah, 280 ka ayat. Suratul Kautsar i pinakamababa, matag ka pinakamababa, subla ka dakel mu'jizat a makagaip. Telu ka ayat bu. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Telu ka ayat bu. Matag anan ka mababa, marakel pun i di lun pakalengag. Na ilay nu a ngin a mu'jizat. Ilay nu ba? Fasalli li rabbika wanhar. Zambayang ka Muhammad sa lillah, enggu gkurban ka. Kanu ikapedsambayang ba na sa lillah, namba su Eidul Adha. Kapedsambayang sa buka? Kanu ikapedsambayang sa buka, ika-10 sa Zulhajji. Wanhar, gkurban ka, kanu ikapegkurban, ika-10 bun na Zulhajji. 10, ha? Tanuri nu ka 10. Ilay ka i langun a kulimpusan nin a ayat ka ra. Inna a'tainakal kautsar. Ra. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Bilang u ikapila i alipan sia sa kabagalip. Pila su ra? Alif, ba, ta, tha, gim, ha, kha, dal, zal, ra. Ika-10 menem. Ika-10 i inisugu, ika-10 bun i hurup a langun a kulimpusan nu ayat nin. Makagaip, di makagaga tayu sa mamba. Amaingka ilayn ka inna a'tayna taman sa abtar, pila ka kalima? Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa abtar. 10 menem. Makagaip. U pakasulat ta sia ba i pila timan i hurup a inusal nu Allah sa saka ayat. Inna a'tainakal kautsar. Pila timan? 10 timan a hurup. Fasalli li rabbika wanhar, 10 timan a hurup. Inna shani'aka huwal abtar, 10 timan bun a hurup. Makagaip. Entain i makagaga tayu sa mamba u di kena su Allahu Ta'ala? Pila? Ilay nu a. Pila ka sura i Qur'an? Iganat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas. Pila ka sura? 114. Alhamdulillah. Pila timan samba sa sura na Qur'an i ya nin kulimpusan na ra? 10 timan bun. Suratul Maidah. Innahu ala kulli syai'in qadir. Ra menem. Ngin i ikadua? Suratul Hajj. Ngin i ikatelu? Suratul Luqman. Ngin i ikapat? Suratul Mumtahanah. Ngin i ikalima? Taman sa ya nin ika-10 na Suratul Kautsar. 10 timan bu a sura sa Qur'an i ra i kulimpusan. Enduken? Kagina su ra ika-10 bun sia sa kabagalip. Di makagaga tayu sa mamba. Na pero bu ged sa nia, entain bu sia kanu mu'jizat a makagaip. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilay nu a. Ngin i ma'na nin iyyaka na'bud, seka i pedsimban. Wa iyyaka nasta'in, enggu seka i pangenian. Ngin i ma'na nin, ya nauna i kapedsimba sa kapangeni? Ngin i ma'na nin, guna ka semimba bagu ka mangeni? Enduken? Da ka pegkanduli amaingka di ka pedsambayang. Marakel menem i pegkanduli, kati mangeni topan. Inu ta di sambayang i untang a wa. Na di taliman nu Allah i kanduli kagina da sambayang. Ilay nu pamana. Ka matag a benal kanduli. Apia nia ba i pegang a pegkandulian. Mauma sa maya pegang a marakel i kanduli. Ustad, enduken haram i kapegkanduli? Kena man haram i kapegkanduli. Ugaid a ya mailay niat, enduken pegkanduli ka pegang. Sabap i namba sa pegang. Ku sabap sa pegang a namba i tayu na bid'ah. Me enduken ustadz, da mangguya nu Nabi? Da. Enduken langun na da mangguya, bid'ah? Uway. Su Nabi a da makapagela sa plane. Bid'ah bu menem ba, ustadz. Benal bid'ah. Kapagela sa bas, da makapagela su Nabi. Bid'ah bu menem ba. Uway, bid'ah bu menem ba. O na ngin a kapagela ka sa plane, kagina mimbukatul i utak nengka. Enduken intu? Matalima na aken ke magela su Nabi sa plane. I mas mapia pan i pinagela nu Nabi ka kena lu bu sa kawang-kawangan ka lu pan sa Sidratul Muntaha. Mas mapia pan na plane. O, lagi nengka i plane. Kitu bu i nan. Di jambo ya marake samba pebagela di umpet jambo. Na di ka mapapagela san su Nabi. Na me su Nabi a da makapagela sa bas. Benal a da makapagela. Ugaid endaw inikopia su bas? Ngin i pidtalu nu Allah? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Bas ba na nasabun sa Qur'an. Plane nasabun sa Qur'an. O na ngin a ka, unteng ka bu. Ha? Nakapedenam. Na ilay ka, ngin a naped san a mu'jizat, satiman bu. Ihdinas siratal mustaqim. Bilang ku me kapila i namba ayat san sa Fatiha. Ikapila? Ay, nangka man ku ikalima. Ikanem. Ngin i paganay ayat bismillah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Inu ba? Ngin i maana na ihdina? Tutu kami. Ika bangeni ka sa tutu. U di ka edsambayang, da makua nengka tutu, ka ya nengka makua tituyu, ka mangiskuat ka. Ya taga tayu su bantang. Ika, Allahu Akbar. Ihdinas siratal mustaqim. Ngin i maana nin? Tutu kami sa lalan a matidtu. Ngin i namba lalan a matidtu? Pidtalu nu Allahu Ta'ala Suratul Isra. Wa inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saben-sabenal su Qur'an na namba i tutulu kanu manga taw. Ya nin maana, endu kadtalu nengka, ihdinas siratal mustaqim. Tutu kami, ngin i bangenin nengka? Qur'an. Na ilay nu ka ya makagaip. Isulat nu ihdinas siratal mustaqim, ka bilang ku pila timan i huruf nin. Alif, ha, dal, nun, alif, alif, lam, sad, ra, alif, ta, lam, alif, lam, mim. Taman sa mustaqim, ka ya nin karakel a huruf i ihdinas siratal mustaqim, 19 ka huruf. Ilay nu bu sa Qur'an a. 19 ka huruf. Na endaw natabu i ihdina, ikapila ka ayat? Ikanem ka ayat. Na ngin a nakatutu na 96? Tig u manga ulama, 19 times 6. Gamit kaw sa calculator. Aden mun cellphone. Kena endu bu penggamiten ka text. Bakit ayaw mo mag-reply? Suka. O ya talu na manga babay ba ni, hey, manga babay, tasbih kaw pamangka Lailatul Qadr. Ngin i pedtalun nu ina? Subhanallah. Gakineg a ina ya, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ugaid da den ina ina tu, subaya yona, subaya yona, subaya yona. Tinamug i bunag ka subaya ku na yona. Ha? Na ilay nu. Ihdinas siratal mustaqim. Tutu kami ya Allah sa lalan a matidtu, ngin namba tutu? Qur'an. Pila timan i huruf a ihdina? 19. Endaw natabu a ayat? Ikanem. Ngin a kadtalu nu manga ulama, 19 times 6. Pila? 114. Nakaustu a benal kanu bangenin nengka a tutu sa su Qur'an na 114 ka surah. Di magaga i Qur'an a, apia su kina-arrange bu sa kanu surah, kanu ayat, kanu kalima, di magaga. Na nia den masuwerte a benal ba mayangaga sa Qur'an, enduken? Nia ba kabayangaga sa Qur'an, u makayangaga bu, su lapal, su maana, su mu'jizat, namba i edtalu na pendarekoren a Qur'an. Ha? Na sia ba sa kanu manga babay, mika kanu bu i manga sa Qur'an. Ha? Ka ya mapia ba na makatampung na magidsan bun tanan sa agama. Ka umengka ya ku matampung i babay a agama nin, aden antu na pematayan aku nin. Na ukit den sa nakapila ulan a. Ne tanu i babay inipematayan nin si kaluma nin kanu mama inigyugan nin. U di kena kanamulkan na Allahu Ta'ala bai, panun i kinatika nengka mapabunu sa ama nu manga wata nengka rua kataw kanu mama inigyugan nengka, u di kena mambu sa kanamulkan ka pan a mama, ngintu ka ya nengka pan patusen i arekua lun, ikadua, seka pan i ikhlas, senep i kalilini lun, a bagu ka pun, apia su kaluma nin a nambata nin den na tika nin pun mapabunu. Ha? Na ya mapia a babay makatampung aden den mun agama nin. Aden san pegyug. Text aku nin. Aku na, gastuan aku na former mayor bun antu. Ha? Na, ilay nu. Marakel benal i makagaip sa mu'jizat a Qur'an. Entu ba na tayu ku ya den bu blackboard a makasulat sa mapia, kaumanan su inugut nengka kanu Allahu Ta'ala. Ha? Na, kagina ka maitu, na tanuran tanu. Bitiala ku antu na di tanu matag temindeg ya tabia makandua tanu. Na, sia sa kapatay, tanuri nu na. Malianan ta sa peri kapegkapatay a. Ka nia ba, nia mambu i pagarilan taw. Kapegkapatay a. Ka benal pait i nan a ganggula. Taw a minatay, sambayangi ka. Ka masela a dusa u di kasambayangan i minatay a. Su kapedsambayang sa minatay na ilay ka, u saki a imam, na upama ka nia den i minatay. Na umengka mama su minatay na lu aku temindeg kanu tampal kanu ulu nu taw a mama a minatay. Lu aku tampal sa ulu. Amengka babay su minatay, ebpatidu ka. Enduken intu? Kagina endu kasabutan na ma'mum ku i mama enggu babay i minatay, ka endu nian mapamalin su damir a dua, ka embidaya i damir a mama enggu babay. Amengka mama, Allahummaghfir lahu warhamhu, Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Ya marakel sa mama lahu. Amengka babay laha, Allahummaghfir laha, Allahumma akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha. Mama lahu, babay laha, bakla wala. Di kataw ngin i pembatian nu. Ha? Antu aden sa manga bakla. Mbalingan ku den sia sa manga mama den a. Aden antu, idsa mendu maugat sa bakla enggu tomboy. Amengka tawagen nengka i Qur'an enggu hadis, pegatek, na mulkan ba i namba tanan. Isa bu. Ugaid amengka laki a itungan, na maw mapeggag-peggag i tomboy. Ugaid kena nia Qur'an, kena hadis, laki bu. Upama ka si bakla ka 100% ka namulkan, su babay 99.99. Aden bu mapeggag, sa kagetek bu. Ngintu ka mapeggag i tomboy? Kagina ya nin bu kapemama-mama di ka pakajaka. Ka u makajaka ka, tig nin babay ku bungkus. Ha? Na nia ba manga taw a, marakel ba i galing, menu i kinagkawing. Guna pegkawing na samana na said a mama nia manga, aden mayor ian, said a babay mayor bu. Na ya MC a bakla. Gu pedtalu-talu. Sa tig nin bagu tanu kawing na makineg taw sa pasayug a babitiala. Sa da tig nin makadtalu-talu ya tabia pinaka-idol ng bayan. Walang iba kundi si Ustaza Lenda ba. Baba. Guna ku mambu pedtalu-talu. Na ya ku pimbitiala kagkaluma kanu timpu ni Adam. Taman den kani Nuh, taman ki Sulaiman, di pun malipunget su Allah. Kagina su kagkaluma kanu timpu ni Sulaiman, sakataw a mama, 100 a babay. Antu ba masela ka jukuli rekanu ka nakauma si Muhammad, su 100 a timpu ni Sulaiman kinulangan sa 96, pat timan bu i nasama, ugaid a masingit ku pun. Benal-benal ka angka ku mbe abi 90 i nakakulang. Na di ku pemiyug. Na ya sia masakit. Di bu pila-pila i babay di miyug endu aya. Taman sa tagaken nin i kaluma nin, libaken nin i kaluma nin, pagkayan nin si kaluma nin, madakel sa entu ba a babay, guna matay si kaluma nin, sekanin menem a babay i nanumpuk antu sa mama a aden kaluma nin, ya pakaidsa, ngintu ka bibiag aku di ka miyug tumpukan, guna su minatay ku seka i nanumpuk antu sa mama a kaluma nin. Saken kay magkaluma, dutian ku seka. Na guna ku mayabit i riyapan kinalipunget u Allahu Ta'ala, na guna makambuat si Lut. Nia den ba. Katawan nu, si Lut ba anan na ped a tudtulan lun na pakiwatan nu Ibrahim, su ped a tudtulan lun na wata magali silan ki Ibrahim. Guna makauma i manga mama nia a telu kataw lu ki Lut, endu kinailay ni Lut a nalidu a penar i ginawa ni Lut. Maya Lut, ngin nengka galidu i ginawa nengka? Tig nin, mailay ku na manga taw a nia pamagagawan ku nilan. Kagina taw ni Lut na mama ya nin galinian na pagidsan nin a mama. Pait a benal. Na ngin i nanggula? Tig i Lut, amaingka kagabian kanu, na da ku miga sa endaw san a bagiga kayu kanu iga sa walay ku. Ka mailay ku na manga taw anan na nan pan ba ka di ku silan magaga sumapal. Ya pinggula na kaluma ni Lut, linemiu mamagay sekali, linemu sekanin ku karakuan a taw. Ka tig nin, lu ku sa walay, ka aden bisita na kaluma ku antu. Tu ba i iniamu nu Allahu Ta'ala temiu ba su kaluma ni Lut. Guna den ba makauma i manga taw a kanakineg ilan den ba. Na nauma nin sa matelu kataw bu ri makadtu na mapasukli aku. Linemiu si Lut. Ka ya pidtalu ni Lut tig nin, "Alaysa minkum rajulun rashid?" Nginan tig i Lut, da den mungangen sa lekanu, ka ya nu galinian na pagidsan nu bun a mama. Taman sa ya nadtalu ni Lut, "Haula'i banati hunna atharu lakum." Nan su wata ku a manga babay, nan ba i pakawingi nu, asal na di nu bu magkuri i pagidsan nu bun a mama. Na ngin i inisumpat nilan ki Lut? Lut, mamagiging ka sa malimpiu. U di ka pegkiuga, awa ka sia sa dalpa. Ika ya bamugun na su taw a mapia. Ngin i maana nin, tabiat a taw a mapagkapia kanu dalpa i namba i pagitungen i kasamuk lun. Na ngin i nanggula? Maya Lut, di ka belidu i ginawa nengka, tig i Lut, enduken? Tig nin, di kanilan makembil. Tig i Lut, enduken ka di ku makembil? Kena ka tig ilan manusia. Tig i Lut, entain ku? Manga malaikat kami nu Allahu Ta'ala. Tig i Lut, ngin i kinua nu sia? Maya, endaw ka sa dalpa senangan bakuit ka. Sa ya condition. Ikaisa, di ka mapanuta i kaluma nengka, ka ibaga mu ami belkegu. Ikarua condition, da ka mengi. Dire-diretso ya ku ka. Sia sa lekita, dikena sa bengi bu. Ugaid a guna mapesa, hey, da ka pengganat ka aden pesa. Ba, beka guna. Guna menem pengganat i nia na kamban, tig nin ayan ka pan. Di nilan bu katawan a kamban na sunnat. Ugaid a saguna di ta makamban, ka endaw i kamban ka tig ilan positive. Apa, apa. Ngin den i nia nanggula. Di ka makamban, inun da sunnat. Katawan ka i kapemban, atsing. Alhamdulillah. Ngintu ka pebpugi ka sa Allah, kagina aden sakit a inawa. Na endaw su makakineg lun, ya nin isumpat a yarhamukallah. Ikalipunget ka nu Allah. Endaw i kinakineg ku lun sa inindua ku yarhamukallah, sumpatan ku barakallah. Guna ku bagatsing, atsing. Alhamdulillah, kadua. Endaw i kakineg lun, yashfikallah. Nagatsing aku pan sa katelu, atsing. Lu ka sa klinik. Ka problema nin. Makadua bu i aden dua nin. Katelu antu a tinggal, namba i hospital nin. Saguna apia pakaisa di ka den pakamban. Ka may positive. Katawan nu amengka ya mambitiala i corona ba nia, subla i kena kagkapia nin. Ngin i taman a kagkapia na corona ba nia? Mapia benal na kumenya. Ugaid a pakalingasa. Nia umbe nalidu na ginawa ku, kagina bangabungan nia na benal i corona, kena ya ibangabungan i Qur'an. Ka ya bu ibangabungan i Qur'an, apia man di tu mamanu sa alcohol, ka uget den pidtalu sa Suratul Maidah i pagabdas ka sa makalima. Iya pan nu i Qur'an sa ngin, guna pen-declare i doktor, pangagasto sa alcohol. Na ibran i mercury, ka na masa i untang a wa, u natawanan ka bu, abdas pan i dait a benal i pegkuana. Na guna menem a kuana may aden social distance. Kinakineg ku sa social distance, benal nalidu i ginawa ku. Tig ku panun den i kadugu ki kaluma ku. Na kabugi nia. Na marakel i bagidsa, ustadz, kanu i kawa na nia ba corona. Hey, di mawa i nia. Taman a aren pan budget a PhilHealth. Ugaid u member den na daren, libre. Corona. Ngin i ngala nia ba virus a nakauma? COVID-19. Ha, 19. Ngin i paganay a ayat a nakatulun kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 19 bun. Endaw den ka mabatia? Suratul Muddathir, ika-30 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? Alaiha tis'ata ashar, aren malaikat a 19 a pembantay sa naraka. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Da kinaaden ku sa bilangan a 19, ya tabia na siksa kanu manga kafir. Ngintu ka siksa? Inidsa ni Aisha radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, akhbirni anit ta'un." Pamanudtul ka pan i virus. Ngin i nadtalu nu Nabi? Rahmatan lil mu'minin. Limu kanu manga mu'min. Adhaban lil kafirin. Tiuba kanu manga kafir. Sabap bu sa 19, naka-promote sa su Qur'an na benal-benal a kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? 19. Allahu Akbar. COVID-19. Na ngin i naseged antu ba? Liyastayqinal ladhina kafaru. Liyastayqinal ladhina min ahlil kitab. Sabap bu sa number 19 na makatana su pamusungan nu manga Kristian. Ngintu ka makatana? Sabap sa 19. Babatian nilan bu i Qur'an, mangimbenar silan sa Islam. Enduken? Sabap sa 19. Ilay ka, ka da matun ka sa Qur'an a Suratu Isa. Ugaid a ya nilan pedsimban na si Isa. Ya nengka matun sa Qur'an na Suratu Maryam, a namba i ina ni Isa. Ilay ka, sabap bu sa 19, makapangimbenar sa Qur'an i kadtalu nu Allah. Enduken? Iganat sa Suratul Fatihah, Suratul Baqarah, Suratu Ali Imran, ya nin kagaus sa Suratu Maryam, ika-19 su Suratu Maryam. Na ngin pan i ped? Ilay ka i tudtulan ki Maryam, ka kena man i mana i Suratu Maryam anan na tudtulan tanan sa lekanin. Ka lu bu minepun i tudtulan ki Maryam sa wadhkur fil kitabi Maryam. Ilay ka pira ka ayat, ka 19 ka ayat bu i tudtulan kani Maryam. Tig ni Maryam ba anan, ina nu Isa, migkagingay sa da ama nin, saguna marakel i babay bagin ki Maryam. Papegkagingay sa ngin du i ama nin. Ay, manga babay. Uyami nu pan i lawas nu. Uya nu bu kapegkalinia sa manga mama i da bun sigu nin. Matu ku bun sa da sigu nin. Ha? Mali kagina aden pan bu i kawan ay. Nangeni bu i datu tanu a nia, ugaid a saki saguna i mangeni. Ha? Umana bu ka magaga nu kamal. Uman mauma i Ramadan, u di nta den kagaga bagenggay sa apia enggagapira ka kilo, ipasurvey ku bu entain i mapasang i gatamanan nin, ka idtalu ku da di nu belidua sa ginawa i fitra, ka saki bu i menggay sa lekanu sa fitra. Mapia den ba entu ba a kamal. Ugaid na di ged italu-talu na kamal intu ba, enduken? Aden menem ustadz a makikineg santu ba, mamagagawa menem lu sa datu kami, sia i pithea, sia i pithea. Pembebenal ataw man? Nah. Benar-benar, makineg niyan bu si Datu Jong, bangenggay sa pithea na manga tau nin. Pamakikinegen niyan. Taman da makauma, "Assalamualaikum, Datu. Ngin den a kapia na galebek leka anan? Seka i papebpithea sa manga tau, ugaid na kagina gapasangan ka i sia nengka." Ilay nu ba, pakalidu sa ginawa. Makalidu nia sa ginawa. Enduken? Sabap magkabulibug i manga tau nia kaped na sabap sa lekami manga ustadz. Enduken, manga ustadz guna marakel i grupo nin. Aden ustadz a MNLF, aden ustadz a MILF, aden ustadz a Freedom, aden ustadz a ISIS. Langun a nia ba penggamit tanan sa dalil sa Qur'an. Ngin i kadtalu nu manga tau, enduken munut sa uman i isa aden dalil nin sa Qur'an. Na ngin i ikalima saguna ustadz? Aba ba. Ustadz Patrol. Tig nia ba Ustadz Patrol, u aden kena nia pegkanduli, pakauma apia da imbita. Di pan menem mauli u di makakan. Subhanallah. Na ngin i ikanem, aba ba, marakel kay, manga ustadz a mabenal masagid, manga ustadz a bamudjud sa masgit. Amaingka ilen ta menem i nia ba pagkutba ka karig kutba. Ugaid na ya nin bu idsa aden loti nengka. Aren luti ku, budjuran ta sa masgit. Uway, budjuran sa masgit, pendalilan su kuan sa lupa. Mapia bun a lipahanin i tau makadtabang. Tig a nilan laki ren i pedtar, aren counterpart nengka. Kalka bun i namba lu sa gay a mauli. Na mulkan na Allah su pegkontrak sa masgit, ka da man arabesan a bagenggay sa masgit a tenga bu. Guna nin a ibagenggay a inenggay na pedtar nanggu kayu. Inumbalan nin menem sa record, ka asal i beluy sa napapeta sa masgit. Good lumber. Bisita ka ka Kuku Lumber. Kena nin pan menem pinamasa. Na apia i ginawa nengka ka nakakua ka. Kuku Lumber. Makauma ka sa gay a mauli, lu ka mambu makakuku kanu naraka nu Allah. Na ngin pan i ped a grupu nu ustad, baba. Aren a nia Ustad Perol. Ka di kurang sama tutu manga taya. Ugaid a ya importante a marakel saguna i grupu nami. Entu ba bagidsan aku nia lu kay sa Dulawan, maya ustad, endaw ka ren sa manga grupu nia. Tig ku da aku san sa linabit ku, nia aku sa grupu a pinatindeg ku. Maya aren grupu nengka ustad, tig ku aren. Maya ngin i nin, tig ku 4 in 1. Maya ngin namba 4 in 1, sakataw mama pat kataw i kaluma nin. Na sia ku ren ba amung a. 4 in 1. Da ren pebpeda pan lun, penggulan den ba namba. Bali, sia bu taman, ugaid a tu ba i mapangeni ku, di tanu mekat, ya tabia indua tanu su pamilia nian, parihalan sian nu Allahu Ta'ala. Su manga lukes nian lu sa lingkab a kubur. Sekitanu ampunen mambu nu Allah su manga dusa tanu. Labi-labi den kapegkauma na ulan-ulan a Ramadan. Aren antu, aren adat u Punjabi, paidu bu, ha? Aren antu na nia tu adat sia ba na pebpaigu. Da ka pebpaigu, upegang. Endu ka bu paigu, amaingka maledsik su lawas. Kagina ya nengka pakapamula kanu utek u manga wata na agama, inunta kena bun agama. Ikarua na da ka pegganduli. Megganduli tu kapegang. Mapia bun intu ba kapegganduli santu ba, ugaid a mas mapia i di ka pegganduli ka namagen ka bu ipakan, amaingka muka den su namataw a nampuasa, entu pan ba kapabupakan. Allahu Akbar! Amaingka lu ka pegganduli sa pegang, na di lu katawan endaw nengka pegkuan i pahala nin. Cara nadtalu na Qur'an enggu hadis. Ugaid a ya nadtalu na Qur'an enggu hadis, amaingka semerepes nengka pabukan den su taw a pemipuasa, uman i sakataw makapabukan ka aren leka a maitu bun ba sa pahala kanian antu a puasa. Na mati lu tu, ngin a ikatelu a telen antu. Lu kay sa Dulawan, Ustad, ngintu gapakay i pebpitlay lagun? Gapakay. Imbalingan tu sa hadis. Ngin a hadis, ya ipitla endu ipegken nengka. U seka ka ya nengka pegken i lagum na nan ba i ipitla nengka. Na mauma sia gastu, enduken sakasupa lagum. Na lu nengka inggay sante pegkan sa lagum. Ngin i ikapat, telenan tanu mapebpitla su minatay. Ustad, enduken di gapakay pebpitlan i minatay? Mapakay asal makuwa i sarat. Ngin i sarat nin? U makapebpitla nengka pedtarawi ka bun. Madi, nia pembebenar tu ba. Ha? Na ilay nu, langun a pimbitiala tu nia itagu tu sa itungan. Enduken, ilay nu ba ka di tu man pakaiseg saguna. Enduken ka di tu pakaiseg, naipus a Ramadan, isa antu a Ramadan, ya bun idsa ustad a pakabatal i kapanuli. Normal menem i Ramadan, ustad a pakabatal bun i kapanuli, ya nin mana matag ka pakikineg a di ka pedtanur. Ustad, enduken pakabatal i kapanuli? Makabatal, amaingka endaw i kapanuli nengka kanen nengka menem. Sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.